Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam datang bertamu ke rumah seorang sahabat. Selepas Nabi makan, Nabi tanya sahabat, "Aina turidu an usalli?" Di mana engkau izinkan aku boleh sembahyang di rumahmu ini? Sahabat pun tunjukkan sudut rumah dia. Salatlah di sini ya Rasulullah. Nabi pun salat di sudut rumah itu. Bekas sujud Nabi itulah yang dijadikan sebagai musalla al-bait, tempat salat dalam rumah. Jadi kita buatlah di rumah kita, di bilik kita walaupun tak besar, kita bagi sajadah tempat musalla bait, sebab kita tak boleh ke masjid untuk tarawih. Di musalla bait inilah kita akan solat tarawih hari Khamis malam Jumat kalau kebetulan sama kita dengan Malaysia. Maka di musalla bait itulah kepala rumah tangga, wahai suami, majulah engkau menjadi imam, istrimu menjadi makmum di belakang, anak-anakmu menjadi makmum. Tapi saya salat tarawih taklah macam tok guru, tok imam, saya tak boleh panjang baca ayat. Aisyah radhiyallahu anha pernah salat di belakang seorang budak, nama budak tu Zakwan. Zakwan itu salat melihat mushaf pada salat sunnah. Oleh sebab itu maka apa kata ulama? Ulama membolehkan imam memandang kepada mushaf. Jadi jangan sangka bahawa suami yang selama ini tak pandai ayat, tak banyak hafaz, dia boleh tengok mushaf. Beli mushaf yang besar, letakkan depan, di Kaherah, di Mesir pun banyak imam tengok mushaf. Bukan bukan pantang, solat sunat. Solat isyak tak usah tengok mushaf, solat tarawih tengok mushaf, baca 2, 3, 5 ayat, rukuk sujud sama macam biasa. Selepas itu solat witir, selepas witir tetap tadarus bersama keluarga di rumah baca Quran. Tak ada halangan apapun. Lalu kemudian apa yang membuat kita risau? Oh, kita tak boleh i'tikaf. Dalam mazhab Hanafi boleh beriktikaf di musalla al-bait. Mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, memanglah mereka mensyaratkan i'tikaf mesti dalam masjid. Masjid atau masjid jami'. Tapi maaf, dalam keadaan darurat sekarang ini, maka ada musalla al-bait. Selama ada ulama yang memfatwakan, maka kita ambil fatwa ulama itu sebagai bekal kita untuk beramal. Tak ada kurang sedikit pun. Tarawih kita tetap, witir kita tetap boleh berjamaah, kita bertadarus, kita pula i'tikaf. Lalu kemudian andai solat Id, andai solat Id pun kita mesti di rumah juga. Saya bacakan. Inna salatal Idi, sesungguhnya salat Idul Fitri, Idul Adha, tan'aqidu bi arba'atin, sah dilaksanakan 4 orang sahaja. Imamun, seorang imam, wa salasatun mu'tammin, 3 orang makmum. Suami imam, ada makmum 3 di belakang, istrinya, anaknya, adik dia. Li'annahu adadun yazidu ala aqallil jam'i, kerana 4 orang itu adalah jumlah yang lebih daripada jamak. Ini pendapat 4 imam. Imam Hanafi, Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, Imam Laits bin Sa'ad, dan Imam Zufar. 4 imam. Oleh sebab itu maka tidak ada halangan kita sedikit pun untuk beramal dan menggugurkan amal di hadapan Allah SWT. Andai terjadi, kita berharap tentulah kita ingin tetap salat Id. Tapi andai selama 30 hari ini tak boleh, maka kita dah siapkan perancangan. Jangan sedih, jangan khawatir, jangan takut. Iyamsaskallahu bidurrin, iyamsaskallahu, andai engkau ditimpa suatu musibah, faqad massal qauma qarhum mithluh, maka orang-orang sebelum kamu pun juga pernah merasakan yang sama atau lebih parah daripada ini. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Begitulah Allah pergantikan hari-hari itu. Gunanya untuk apa? Liya'lamallahu alladzina amanu. Allah ingin menguji, ikhtibar, exam siapa yang imannya kuat. Dan untuk mengetahui siapa di antara kamu syuhada, menjadi syahid.
Ada saudara-saudara kita yang sudah jadi syahid. Kita yang belum syahid nih, satu, Allah ingin tengok iman kita. Sama tak iman engkau masa sembahyang di masjid besar, masjid bandaraya dengan di rumah. Banyak orang di masjid bandaraya khusyuk, di rumah tak khusyuk. Sekarang ni Allah nak tunjukkan bahwa Allah ceritakan kita kepada malaikat, inilah hambaku. Masa datang kena wabak musibah pun khusyuk dia lebih khusyuk lagi daripada solat tahun lepas di bandaraya dengan Tuan Imam, Tuan Hafiz. Mudah-mudahan kita tidak bersedih hati, kita tetap semangat beribadah.